Chi viva per el, chi po buffardar el e da chi es el sempre in tuttina. Savais da chi ch'eu tschontschel? Exact, jeu tschontschel del tschaiver. Ed oz el Minisguard vai mo per el. Ciao ensemen. Avon vein grad viu in per maletgs del tscheiver Trun d'avon dus onns. Ed jeu sai aunc cu jeu mavel a scola si Trun fagev'ins extra costums en scola pel til. E per mei e per mes conscolars era quei di da tscheiver in dels pli impurtonts dis d'entir onn. Mo cosa insomma oz? Quei tils scolars aunc adina schi cool dil tscheiver sco quei ch'jeu quitava il pli baul. Also quei quei cool ei dat jau can plascher halt vidlunder, jau can buc plascher, aber io crei biars han plascher vidlunder. Also, jeu hai fetg bugen tscheiver ed fetg bugen ei. Also, de. Daco? Jeu hai einfach bugen ch'ins sa far in tec ch'ins less, also ch'ins sa vilentar tschels e sa brevi legher ensemen. Also io conosco schon da quels che quei tscheiver buc cool. Al bia se forse etwa das Konfettis nicht sai eu, aber io quei lo so schon cool. Oh, io quei è schon cool, aber schi setten sin ins Frau forz lu eisi halt buc lässig. Also quei la culira, con la musica, las colurs, ja. Io vai für bugen tscheiver ed vai für bugen las guccas. Io queta la musica da tscheiver fetg coola, poi da els fan mintgatant las veras enconuschentas musicas chantar senza cantar. Bi adina sc'in sentiment sch'ins auda quella musica lu ans ha einfach plascher. Also che sia sicher auter ina gada. Also auter positiv ni negativ? Also positiv. Forse per persunas veglias è quei bischi cool, aber io quei dic quei tradiziunal quei fa ins halt uschè. Je, quei fains halt aschia, manegia Lorenzo. Mo fains quei insomma aschia mo ch'auter nus? Na. In dels pli gronds tscheivers dell'entira Svizra ei a Lucerna. Gievgia grassa entscheivan las fiastas leu las tschun della damaun. Sil di dat lu in til tradiziunal e las fiastas van tochen viaden ella notg. Tradiziun ei il tscheiver è ell'Italia, cheu a Venezia. E quei tila glieud. 130 milli visitaders vegnan a mirar quei cheu. E cheu el tscheiver a Cologna. Fiasta, fiasta, fiasta. E buc emblidar el pli renomau tscheiver d'entir mund, el Carnaval do Rio. Circa 1,5 milliuns turists vegnan a Rio per ina dallas pli grondas fiastas d'entir mund. Ie, duront tscheiver vegni fatg fiasta per entir mund entuorn. Mo tgi da vus sa insomma daco ch'ins fa tscheiver? Il tscheiver ei eben buc mo ina caschun per far in tec fiasta. El ei ina vegliandra tradiziun. La tradiziun es daplü cu 5.000 ans veglia. Da quel temp as travestiva la glieud cun il böt da s-chatscher l'inviern. La fin d'inviern d'eira il motiv da fer festa. Ils dis dvaintan darcheu pü lunschs, ils paurs pudaivan bainbod darcheu cultiver grems e verdüras, l'umem nu vaiva pü d'avair temma dal fraid e ch'el nun hegia avuonda da manger pü dla naiv. Pü tard, aint il temp medievel, es quella tradiziun da tschaiver gnida surpiglieda dalla baselgia catolica, e que precis ens la Quaraisma. Quella festagia la baselgia catolica era hoz sencha. Quei es quel temp inua cha'ls crettaivels desistan da calchossa sco per exaimpel tschigulatta. Ma ens cu desister vain fat festa. Ed aunch ün'ultima vota giodia tuot que chi chi's lura zieva scumandò durant la Quaraisma. Que declera dimena la festa. La musica ed ils costüms dessan s-chatscher l'inviern, ens 5.000 ans ed eir hoz sencha. E 100.000 onns pli tard vegni aunc adina festivau tscheiver, aschia ils scolars dalla primara da Sedrun momentan vi da sepreparar pel til. L'autra gievgia es ei schon tscheiver a Sedrun. Lein mirar con lunsch ch'ei. L'emprema e la secunda classa sind schon lunsch cul project per tscheiver 2020, aber nus dalla tschunava classa, nus essen è schon lunsch. Lein admirar tge che nus fagein. Il tema da nies de, del tscheiver è il tren. Nus co scrivin se 10 minuts retard, co scrivin se 20 minuts retard. Els volessen cun quei fer attents ch'el tren ei gia memma suvens in retard. E quei nu stuvess ju esser. Il tema per il tscheiver dess avair üna munteda e la liet dess chapir il messagi. Dimena emi da zamberger quei uschè cha tuots inclegen cha quei es ün tren cun retard. Nus mettin se Coca-Cola da pes e pupi per veder schi fuss mo cartun. Lu rumpessi schi pluvess. E che là esa dad eviter. Zieva che la colla es sütta, esa dad ir culur. Co figianza las feniastras e lu vainsa co ün culau si culla da pictur e lu co dainsa cun tgietschen tut quai co e la feniastra cun blau e sienter duessi vesair uscheia co sco quel tren co. La tschinch e seseva classa lavura insembel vi da quist proget. Daspö püssas eivnas lavuran il landervi durant il temp da scoula. Nus essan oz schon in pèr uras vidlunder. Nus stuein metter se Bleras certs colur ed er firnis chi tegn lu schi pluvess. Er la terza carta primara da Sedrun es già bainbod a fin cun lur proget. Nus vein fagià in cos puntels ed lufs ed l'idea da quai es che nus fagiain culs puntels tema dals lufs. Ed ils lufs sun in producziun. Duos plems pü insü. Lur costüms do quella ura da vezair per la prüma vota durant la giövgia grassa a Sedrun. Wow, hey, quei cau fa grad marveglias da dimorar al tren dels lufs e tgei adina al til de Sedrun. Aber oz è bod dapertut aschia che las classas fan part del til en lur vitgs. Mo da co insomma? Cortegis e festas da tscheiver do quei ün mantun aint l'inter Grischun. Las scolaras ed ils scolars sun üna importanta part da quel. Per exaimpel a Trun. E til lu ein tier glieud cun quei tata tata vegnan a mirar, els geniturs vegnan a mirar forsa els fargliuns. E per nus ei halt important da ver bia glieud, perché nus vivin dil tscheiver Trun. Dapü classas chi piglian part, dapü glieud chi vain al cortegi e meglra es l'intera atmosfera. Uschè es la scoligna da Trun er quist an da la partida. E quei scu aviöls. Per che la classa po però insomma fer part, drova quei üna pruna lavur dalla magistra u dal musseder da scolina. Per mei jau devi tier sto emprem vegnir cull'idea, lu sto jeu studiar co metter jeu entuorn quei sin miu scalem, co va il meglier da far per els ei. Lu il temps ch'jeu drovel lu halt è ch'jeu impundel ei perquei. A drova dimena bger temp dürant püssas eivnas ed uschè po quai dir cha tschertas classas nu fan tschaiver. Per exaimpel scha'l magister ho auncha da tracter temas chi stem aint il plan d'instrucziun. Quei in tec ei in in usica nus en en vischnaunca. Alura quei ti bi ch'ins sa far simplamain il il til cun pli paucs che fan, pli tuttenina va il tscheiver naven e lu eisi ei donn. In scolina esa dimena cler cha'l tschaiver tuocha tiers. Tschaiver, tschaiver, carneval, musica da tschaiver ella val. Ma in scola po lura mincha magister svessa decider, sche sia classa vess invester quel temp. Quei es dimena il motiv, perche cha na tuottas classas a Trun fan part al tschaiver. Ah, ed jau sun uss schon entir temps cheu vi da raquintar tge da tscheiver e tils e pi vegns viu schi bia cools costums ed jau stun semper en cau to normal. Seriusus, ina banana! Na. In minion, quasi in Fallout. So, vorrei che ch'jeu anflau. San Valentin ei gie forsa schon stau, aber jeu quetel quei grad bi da che là oz l'emissiun cun in tec cors e carezia per vus. Jeu giavischel ina biala fin d'jamna, tocca gleiti puspei, figei bien. Tschüss, tschüss!